Паян Раҫҫейре энергетиксем хӑйсен професси кунне уявлаҫҫӗ. Чӑваш Енре те ку енӗпе ӗҫлекен предприятисем сахал мар. Ахаль чухне вӗсен ӗҫне эпир асӑрхамастпӑр. Ҫутӑ ҫук чухне вара мӗнпур тытӑм ӗҫӗ чарӑнса ларать. Паян кулленхи пурнӑҫра та энерги ҫав тери пысӑк вырӑн йышӑнать. Халӑха ҫутӑпа тивӗҫтерекенсене республика Пуҫлӑхӗ те саламларӗ. Чувашэнерго предприяти 1957 ҫулта йӗркеленнӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ Чӑваш Ене ҫутӑпа тивӗҫтересси тата пӗрлехи энерготытӑмпа ҫыхӑнтарасси пулнӑ. Паян та вӑл республикӑра энергие пайласа кашни ял, кашни кил патне ҫитерес тесе ӗҫлет. Унсӑр пуҫне вӑл электричествӑна илсе ҫитерекен подстанцисен, пӑралуксен тата ытти хатӗрсен юсавлӑхӗшӗн те яваплӑ. Электричествӑпа пӗлсе усӑ курмасан пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫавӑнпа та электрохатӗрсемпе тимлӗ пулмалла. Кун пирки предприяти ӗҫченӗсем асӑрхаттарсах тӑраҫҫӗ. Куллен шкулсенче хӑрушсӑрлӑх урокӗсем ирттереҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ энергетиксен ӗҫне пысӑк хак пачӗ. Уйрӑмах палӑрнисене Тав хучӗсемпе чысларӗ.